Akukora n'ekibiina eki ndi chairman waakyo. Ku twaziire aha twashoberwa, twayeronda twayekwata na bagyenzi bangye. Twine n'efuuzi n'efaakazi okukirana munonga. Tukatandika kweyiha obusente bwa makye makye tukugura otutimba, obundi tuza omu turya oburonironi bukye bukye omu tubokisi tugura otutimba tutuma aha mwaro mbwenu batureetera obutimba. Obwire bukihika emigabo zaitu zaahika, ezi turikwenda tuzitwara omu katare tuguza. Twine munonga. Esente ezi turikukozesa ni nkye kandi ebitimba ebi birikugura esente nyingi. Mbwenu twakubaire nitukora obundi tutunguukaho kwonka nitukozesa sente nkye, tweshanga twayihaho kakye kandi twine kureba ngu twareeberera abaana abu twatsigaire nka abaana ba murekwa. Naitwe abakazi kwefaho mukabona eki mwarya mukabona eki mwabajweka. Niyo nkora yaitu tuba turuka emiguha buri omwe agyenda omwe yabyama tuteerana tukijiguza tuza tubaganisa akasente buri omwe aihaho akewe tumuha akewe tugaruka tutuma obundi butimba nk'okwejunisa omu bizibu byaitu. Kandi tujweze enfuza ezi turikuba twine ezi baibanya baatutsigiire itwe turi faakazi titwine bashaija. Niki eki wakubaire nomwenda nk'omuzira kisa weena waaba nakureeba niki eki wakubaire nomwenda ngu akuyambe? Nyowe nkabaire ninsaba obuyambi kureba ngu batwongyeramu sente nk'ezo twayeyongyera omu bizinesi egi. Reero twa obusente mbwenu obu bakutuheereza nibukye nibwa looni ahabw'okuba nituba tubugarura omu looni kandi nibushusha butuyamba kunu hati twashanga tushanga tutakozire ki tutagobire ekiri aho. Akagoba aku twagobire kakatuyamba kagaruka nkahi? Omu road. Wangye kituhwereire munonga ahakuba nk'abantu abaingi tikwebaasa. Ekyakabiri, omu kushomesa abaana baitu. Ekyakashatu, kituhwereire munonga abamwe turi emburabure kasi tikwo okwekora nk'ebeisaho nibyo ebyo. Capital twine nkye, capital ni nkye. Kwongyera aha butimba bukakanya then aho tukabagana akasente kairiireyo. Aha kibiina eki ni kirungi munonga most particularly nka hati obu turi omu kyaro omu vaaka kituyambire munonga kufuna ebintu bingi. Take for instance omuka nyineyo amatungo ducks and pigs some pigs challenges nitukooha munonga at times nitukooha munonga and more so the market yeah nibyo bizibu by'amaani ebyo munonga. Okay eky'amaani munonga. Reka ndeebe capital you see it is still too low twine ez'amaani munonga sente but if we would get other capital nitwongyera na ba members. Nziriga omu and more so n'ebintu ebindi ebi twine nibiruga omu yeah. Mbaza aha mwaro bafuna obutimba. Babureeta babusara nk'omu mukureeba oriiya akubusara, babusara butereereza tuburuka twihamu ez'emiguha, ez'embuzi, ez'ente n'ebyangu babiguza. Nganyirwemu ahabw'okuba nshomire ndi omu vacation yangye ya S4 abazaire niho bakwiha fiizi. Amazina Ndiboreka Vincent, Chairman wa Katara ya kabiri omu Rukankataara. Egomborora ni Kicwamba Rubirizi disiturikiti. Eki ekibiina eki kyakubaire nikitunguuka kwonka baine ebizibu byabo ebi bakunkyeho kandi nka nyowe kyamaani ebi ntakubaasa. Eky'okubanza nibakozesa obutimba bukuzire nabo ku bakuba babwikiza omu muhanda ngu babaasa babukwata. Akasente bakayiira omu banka. Iyo banka tekwenda kuhurira ki ebi ebyo ebizibu. Hati twebuuze hati gavumenti yaitu ei turimu ebi obutimba ka bukuzire tibukisowa kasi ahabw'eki abakazi bangye nibabakwata? Nibamwegyenderwaho nk'oku baraabe bakushoboorora gye. Akasente Nibaija omu banka. Bakaba bakurakuraineho yaizamu Wemburi. Yakwatira kimwe obutimba babujyana omu nyanja n'omu maka gaitu bakaba nibaija bakora ki? Babwakiiramu. Hati akatimba kebaire katakisara. Hati obwire obu nibwo batandikire kweyiiya nabo amabanka Ruhanga wangye obahaire akasente nikizibu. Nanimbasaba Obu baatandikiire ezi emyaka ezi baamara kunu noogira ngu tibizibu ebiikiririzi kuri at least baayetunguriireho. Obu orikubareeba abamwe ni banyamwandu, abandi baine abashaija baabo nabo tibakwebaasa kandi baine abaana abakukora ki? Abakushoma. N'eshaaha ezi ekirikubabonabonesa n'okuronda ka school fees. Naanye nimbashaba ngu aha capital egi ei baine ku mwakuba ari obuyambi mukabuheereza bakongyereraho ekintu kikatambura. Kubanga naanye nimba ntaine obugambiro nka chairman, omurimo gwangye n'okuteekayo eiraka then nareeba mwaija naimwe bakama bangye mukagira eki mwakora. Egi n'emitwaro ikumi, nshaba abaaza aha mizindaaro mwirire aha nzibakwatse tizangye n'ezanyu. Haza mwena mugume mureeba kunu. Naaba omu muringo gw'omutaano ninsiima Dick Katureebe, David Katureebe ahabw'entunguuka ei ariyo nareeta omu disiturikiti egi na munonga omu kyaro kyangye ekyo ekya Katara ya kabiri kandi nimusiima ntaine bugarukiro ou yayeezi Mukama amwongyereho abaase kutwongyeraho kubanga ebyetaago byaitu bikiri bingi. Mwebare bakazi bangye kandi mungumizemu na n'entunguuka egi. Mwebare mwebare nitubasiima twasiima munonga kandi nitubakiira omu mazima ekintu eki mwatukorera. Ahabw'okuba ahi haaruga aka na nyenkyakare naabaasa kurugaho akandi, Mukama abongyere abongyere mwongyere kutwijukaho, mwebare n'emitwaro ikumi mukama wangye, mwebare munonga twasiima, mwebare munonga mutwebarize entanda egi ahi yaaruga nituza kwongyereraho kwonka tutemu akandi kashaho. Nyowe nasiima munonga abayambi abaiza kutuyamba omu kibiina kyaitu eki kandi kugira ngu nibabaasa kwija kutwombeka tweyongyere. Nasiima munonga ntaine bugarukiro ahi mwayiha Mukama ayongyereho. Na chairman webare kukora omwoga gw'okutureetera abagyenyi aba naitwe tukamanyibwa kandi nyowe nasiima munonga kureeba ngu ekibiina eki Omugaya wetu niwe yaiza kukora ki? Kandi akabandiza omuka yewe nasiima munonga ntaine bugarukiro. Amaziina ninye Keredo Byakutaaga. Baasi mbwenu Museveni muza kumwongyera akaruuru. Amazina ni Iraka ni Besimwe Grace, Kataara ya kabiri, ndi chairman wa group y'abakazi abakwegyendaho, ninye chairman waabo. Abakwegyendaho tukashanga itwe tutakwebaasa omu seero egi, twagamba tukore ki? Tutandikeho ka gurupu kaitu k'okuruka ebiibo. Twakatandika kwonka ekizibu eki twashangiremu tukaba tutaine bukozeso. Obu obutama obu turikubwiha nitubwiha omu bisaara kandi ebisaara ebi hati. Hati batandikire kutubingamu. Mbwenu hati nikyo kizibu eki twine, turi omu turiyo nitwiruka nituruka ebiibo kwonka tibikugyenda. Hati turi aho tushobeirwe chairman ka atwetsire yatugira ngu twine abagyenyi, natebeekanisa guruupu yangye niyo egi eshutamire aha. Emyaka ibiri kwiha lockdown eza tutuura tushutamire nituruka ahabw'okuba tukabura eky'okukora twatandika kuruka ebiibo. Na hati nigwo murimo ogu twine. Akatare titukakabwine kwonka twaba twine akatare nk'omuntu ekizibu eki twagizire tukashanga omu kuruka ebi ebiibo, omuntu naayiza kukugambira ati niinyenda ebiibo nka bibiri, akuheereze 3000. Ekiibo ayanga kukitwara okyomubugana akwongyera 2000. Hati okikwongyera 2000 niiwe oshanga otaine ka munyu, oreebeka ngu ekigyendererwa kiri tiwaakihikiirira ahabw'okuba yaakuha 2000, nyenkyakare yaakuha 3000, tokuza kugura na mwana sabuuni, tokuza kugura kiteteeyi. Mbwenu itwe twaba nitusaba ka mwakuturondayo akatare natwe tukagira ngu nitubaasa nkatwe guruupu egi neebaasa kuguza nk'ebiibo bibiri nitutunga nk'emitwaro nk'eshatu. Noogira ngu omuntu takukora eki arikubaasika? Kwonka ahabw'okugira ngu itwe nitutunga kakye, omuntu naakuha akasente 5000 oza kugura omunyu, oza kugura obuhunga. Eky'okujwara tawuni kiba kitareebeka jorojoro y'omwana n'obu otaagitamu. Kwonka mwatuteekamu amaani gaanyu, mwatuteekamu obushagiki bwanyu, nangwa mukatugurira emitwaro nk'ebiri nanga eshatu, waaza kuhika hanu oshanga atariinye. Hati eky'amaani eki omuntu ashemereire kutuyamba, ekizibu ekindi titwine kapito. Ka twakufuna kapito ekumara, eki nakyo kikaareetaho entunguuka omu mwanya ogu. Wangi? Hamwe n'akatare. Amaziina Nkyarukunda Scovia. Naanye nkaza omu guruupu egi kwonka ebindukire tibigyenzire. Naanye nindeeba biriyo bisitamire. Kandi nyowe n'okuba enfaakazi ndi enfaakazi ndi nyamwegyendaho tinyine ahakundeebera. Hati naanye nkagira nti kanyegaite omu guruupu egi obundi ebiibo twabiruka bikatunga akatare bikagyenda ninfunamu fiizi y'abaana ninga ekitabo. Mbwenu nyowe ebyangye Mureka Vincent, chairman wa Kataara ya kabiri, omuruka ni Kataara, egombolola ni Kicwamba, disiturikiti ni Rubirizi. Shaaha ezi ekyanyemereza hanu n'aba abakazi bangye aba banyamwegyendwaho. Nibaruka ebiibo, eky'okubanza mbangira ngu ebiibo ku twazire omu lockdown ebiibo byaduba nk'oku mwabireeba. Kandi nyowe tiboreka nka chairman tinkubigura nkabibaasa so nitusaba mutuhereze ki akatare. Aba aba nkoku report endiijo ei bakundetera nogira ngu hati ebisharara kandi nanye twaza omu bisharara amazima genyini nka chairman nashanga oyingire ekisharara nanye ninkukwata mbwenu hati okwiha nebinanka ebi tibakozire ki tibakiineho. Obu obu mwareeba obu bakurukisa nabwo nibwetaaga ki? Nibwetaaga sente. Kwonka nk'oku waabareeba abakazi, waaba oreeba reeba ogu omukazi nk'obu waakushushana tiyakubaire naabonabona shaaha ezi. Kwonka ekirikumbonabonesa nawe nimbeera. Otabareebire aha baine abaana, abamwe tibaine naabaseeza. Eky'amaani n'okureeba mbwenu nibegyendaho nk'abantu kureeba mbwenu baaba bata kandi twabaho tuta kureeba ngu ekintu kyakora ki kyatambura kurungi. So naaba ninshaba ngu aba abakazi nk'oku mwabareeba kandi nimbamanya mbaseeri yangye mugyezeho kubayamba Tureebe oku twabafunira obutami, ekizibu ni tibaine okweyamba kwona omu sente kugura obudeeya obu, nabwo obudeeya hati bakabutembya. Tibaine obutami mwabihurira kyonka obumwe yakuba ari akantu koona akarareebuka tikakiiza emikono zingahi ebiri. Nageyanzwire niinye Boreka Vincent, chairman wa Kataara egi kandi ninyongyera kubasiima omu muringo gw'omutaano. Na munonga imwe abaija kutuhikaho, kandi twenda obutumwa bwaitu obu n'eki mwatuhikyaho mukyohereze kurungi owa David Katureebe. Twasiima tutaine bugarukiro kandi nitushaba ngu Mukama Ruhanga ou yaiha ashuba ateereho na kimwe itwe tukiri aha turi abato turikwenda kufuruka. Mwebare, mwebare buzima. Mwebare abagyenyi baitu, mwebare kutukunda. Maza kusiima chairman omuringo gw'omutaano abakutureetera abagyena abagyenyi aba nsiima n'abagyenyi imwe bari kwija omumwayiya Ruhanga ayongyereho. Nasigara ndi Besiime Grace Kataara ya kabiri chairperson mwampereza emitwaro 10. Kandi nosaba ki? Ninsaba obuyambi Obundi. N'akatare n'ebindi byona Mukama abampeere omugisha.